Hello everyone. Kadokave neli channel along mate neli video nangkelangdunver abangphu abangphi atum aphan anta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen jo pini ke ingsam ta ingsamjir amatsi nangkejui. Lasi kadokave atum anta social media along kepaklang mate KYF doji ma ave ma pu aputhak chethan sai si do, lasi KYF abang ke dovekpo, kekim kerangji aphan mate KYF ke doji aphan sitame jo lahai chek hai ta nangle laplaplo, kachesik chedang pon saijelo lasi. Non kopi pitong kekim kerang kedo ne mate kachesik pon tanglo ne, neli nangpaklang ponpo, neli ta nonsi kelang dam hela. Lasi nanglangdunnon nanglitum anta. Jo lahai ke chek saidelo. Kopi tong kekimjilo ne. Oh, la keter ahormu kevarji adim anta selam bomlo mate dustbin hai ta selam laplo, lapen thengpi arong ta ke-e jo langmepikpik ekdom green. Jo lapu langtha, lapu ke non ke trend si selam detlo, aphrang ke trend kali, lapu ke ili traditional mate Karbi ape ari pen chenglok, kopilo, hoton beleng lahai anta ladak si longlap titik. Lasi jo non ke sita bikok ta thek. Lang-o jo lak di hot trend ta. Osomar atum kejui aphan ba. Dovekpo jo don atum. Ladak apukhri along ta sapha laplo, langmepiklo jo non ke ekdom alang ta kachethengso di. Lapen jo dak island along ta langtha, hem kopi tong kekimji ne langmepikji mon ladak ta. Lapen pu anta jo dei. Jo langmepik anlo, dovekpo don marli atum. Guys, non ke helipad along si nangpaklang ponpo jo. Son ade, de helipad along. Oke, non ke semar detpo bon. Okay guys, jo non helipad along si dolo, helipad ta non ke langmepik anlo, kedamtang ke longni vet. Sitame non ke long palong thom dokoklo, lapen te jo hala arai arai anta wall kuri chen. Langmepik ma non ke, aphrang ladak kangtui lun anglong do mati di, lahai anglong anta pacheklam laplo. Langmepikji don marli atum non ke. Jo langtha. Elong ke jo dak jo. Kai adim lo, lapen te elong ta ho dak lo. Lapen elong ke non la non neli kedobom adim along lo. Dak lo langmepik an jo. Okay guys, ison alam neli video upload longle pen nanglitum anta chinilo. Lasi pi apotsi neli video upload ledet ma ke non lom ke neli ne-ok kerengno lok lapen personal kam ta do pen pen le he. Non ta jo singjam me-o elak ne seta. Lasi neli video continue le upload longle pusitame nanglitum hodai ateng nang support po pusi neli ning thelo lapen te mentune pen video le upload pusitame nang share pinon, comment pinon, like pinon, lalo lapen neli ta keklem ta ansi ning the pon thupo. Loklon te non abang ke arve ta jangsir jo. Lasi non ke ho dak jo. Nothengpi along long kedampo. Nangpaklang ponpo dei Nothengpi along ta. Bye bye. Guys, non ke jo Nothengpi along nangle-etlo, Nothengpi along langdam nang, langdam nang means ne kelangdam along nangtum ta nanglangdun pulo he. Dei. Jo, non ke lapuson nang ta dolo. Angbong ta rose. Ja, ho Nothengpi. No entry. Hapan kelut longle. Lut longle detlo jo, lut long pu asonte ne nangpaklangpo, non ke no entry pu dokok ke. Non ke jo no entry si tok tanlo. Seta mo aphi lut longpo jo, ason amung. Art ahin lo dei lake. Jo lapuson ta dolo non ke. Okay guys, ha, kecheng pen nanglang bom vang bom, nanglang bom vang bom. Langmepik pik an, lasi ning arong meme anlo. Taralangso ke mane ili jo Karbi Anglong ta lapu an kelang me adim dolo, alon dopiklo. Lasi KYF ke dovekpo, sitame a-date abang fix avelang, kadokave ta chesik nang, kai ateng le kali pusitame, mo KYF nangkele apor lo pulo tangte, emethang epindeng pen arong aje mane langdun nang lapen alon chipidun nang, jongsi nangkelangdun atum pinso punon arloso punon sitame pinso atum pulote hala sator mane seleng lahai abang chiselet hui ta, tahai mati di, la sitame hala arleng achoi labang ke nangchipindeng pen le vang asonte mane ansose lo alon ke dothupo, lasi so-arlo atum abang ke compulsory lo labang ke pini pekok abang nangchi-ivek nangpo, kaprek kapindeng kalipin pensi vang nangpo ladak, lasi langmepikji jo. Lo thengpi lo. Lalo neli ahin pen ke ako non along kaprek konane long adim dothulang pulote ako langponthubompo, nangpaklangponthubompo. Arve ta jangsir jo ingsampik an neli ke, neli ok ta kerengno. Apoi singjam apot ako chesothu detlepo ne pini hole rong lo pote ako dovai ta chodamthu nanglepo. Lalo don marli atum kadokave ta, non ke kangsam apor pinak apoi di kedo kedam kachere ta kenangsot. Lalo ako kecho kejun ta kachere ta kenangsot. Lalo guys, jo non ke garden along nanglelo. Kaziranga Hangpi Park along. Ladak si do ekdom langmepik an, ini ke garden close pini ke madu ta juilongle tho. Langmepik an, clean pik an. Mo juilonglo pote la-an sose helang anta kelang meji jo, lahai ta dopik an lang mati di. Ha pan ta garden mir lahai ke-e loklo jo. Garden semar loklo. An sose langme helang anta. Ako mo langthubom nang. An sose kelangme ho de. Bye bye.